Matthew chapter 27 from verse 62 to 66. Nga ḽa matshelo ḽo tevhelaho ḽa u ḓilugisela vhuṱambo, vhotshifhe vhahulu na Vhafarisei vha ḓa vhoṱhe ha Pilato, vha ri, Murena, ro elelwa zwe uḽa mudzia-u-fhura vhathu wa amba a kha ḓi tshila a ri, Ndi ḓo vuwa ho fhela maḓuvha mararu. Ndi zwine ra ri laedza uri tshelo tshi lindwe u vhuya u swika ḓuvha ḽa vhuraru, uri vhafunziwa vhawe vha sa ḓo ḓa vha mu tswa vha kona u vhudza vhathu vha ri, O vuwa vhafuni. Mazwifhi ayo a vho ḓo vhifha a fhira a kale. Pilato a ri, Vhalindi ngevho, tshimbilani ni yo linda nga hune na ḓivha. Vhone vha ya vha tangisa tshalo vhalindi. Vha kandisa tombo nga luswayo lwavho. Amen. Haleluya. Ri khou livhuwa hafha u pfa mafhungo a hoyu Jesu. Ee, ri khou pfa nga Paseka yavhuḓi, Paseka i khou ya phanḓa, ende Paseka tshine ra ḓivha ndi tsha uri ya vhofholowa. Mara hafha kha ḽa Jerusalema ho vha hu na gaḓa. Hoyu Jesu o farisa Vhafarisei na vhaḓivhi vha maṅwalo na vhotshifhe vhahulu. Ee, o vha farisa gaḓa ngauri vho vha vha tshi ḓivha zwa uri ipfi ḽawe a ḽi weli fhasi. Vho zwi vhona a tshi zwi ita, a tshi amba na bofu a tshi ri, ee, a tshi mu fha maṱo, a tshi amba na vhe vha vho holefhala a tshi vha fha milenzhe, a tshi amba na vhe vha vho eḓela miṅwaha minzhi a tshi ri kha vha hwale vhulalo vha takuwe vha tshimbile. Vha ḓivha zwa uri ndi munna wa ngoho ende u na mafhungo ngoho, ende zwe a zwi amba zwi ḓo bvelela, ri a zwi ḓivha. Vha hangwa ho vha hu sathu fhela dziawara musi a tshi vhidzelela nga ipfi ḽihulu a tshi dzama ha vha na swiswi shango ḽoṱhe awara tharu dzoṱhe vha ḓirwa vha ṱuwa vha tshi ḓirwa khana vha tshi ri ndi murwa wa mudzimu musi dzitombo dzi tshi fhanduwa shango ḽoṱhe ḽi tshi dzinginyea ṅwenda wo tsiraho fhethu khethwa khethwa ya vha u sa tendeli u vhonala u tshi fhanduwa u tshi kheruwa nga vhukati u tshi vulea hu tshi vhonala zwe vha ita zwivhi vha vha sa tendeli u zwi vhona ngauri o vha tshikhathi tshe mudzimu a vho tshi vhea tshavho tshi amba uri hu ḓo vha na iṅwe nngu i sa fani na dziṅwe dzingu i tshi khou ṱhavhelwa shango ḽoṱhe ndi hezwi vhanna vha tshi ḓivha vha e tshifhambanoni vha ri ee o no vhulungiwa ee o no vhulungiwa nga ḽa matshelo vha tshi vho vuwa hu pfhi vha vhotshifhe vhoṱhe na vha maṅwalo vha gidimela ha Pilato uri naho i Sabatha ri gidime ri yo luvhedza u ḓo ri tendela ra shuma na nga Sabatha ngauri nga Swondaha ho munna a nga vuwa ra sa tou ita pulane iṅwe hoyu u ḓo vuwa na tombo ḽe ḽa ṱhukhuluwa vha ḽi nyadza vha ri naho ḽo vha ḽo hula zwingafhani vha ḽi ḓo ḽi ḓo fhira ḽi tombo a ri tou ita iṅwe pulane vha swika kha Pilato vha ri ha ri khou tou humbela naho i Sabatha naho ri sa tendeli u shuma tenda rine ri yo shuma nga yeneyi savhatha vha mathina vha khou hwela tshipembe tsha uri savhatha yo fhira savhatha yo fhela yo ombeliwa nṱha tenda tshifhambano muṋe wa savhatha ono vha fhano ndi jesu wa nazareta haleluya ee vha swika vha tendeliwa bva tshimbilani yo shuma naho i savhatha vha ṱuwa vha mangala shango ḽoṱhe ḽa israele vhahulwane vhaḓivhi vha maṅwalo na vhavhusi vha tshi khou ita mushumo nga savhatha hu tshi khou itiwa mushumo muhulwane dzigoloi tshi khou gidima vha tshi ya mavhengeleni vha tshi ita ri vulela naho i savhatha ri wane dzisemende ngauri matshelo ndi ḓuvha ḽa vhuraru ri a ḓivha zwa uri hoyu mudzia u fhura vhathu a ri ḓivhi zwa uri o vha o fhura nnyi o vha e mazwifhi e vha vha vhe nao ḽo vha ḽi vivho ḽe vha vha ḽi dzimbiluni dzavho ḽi tshi duga vha tshi vhona naho o fa vha tshi ḓivha zwa uri ho munna o amba zwa uri naho nda fa ndi ḓo vha ndi khou tshila vha vha na vhuṱanzi ha dzula vhukati ha dzimbilu a vha koni u hanedza ipfi ḽe amba vha funa u tevhela ngauri ndi mudzimu wa ramaanḓa oṱhe ipfi ḽa uri ḽa amba ḽa ambiwa a ḽi koni u wela fhasi vha gidima gidima vha tshi ima ima uri ri a ḓivha zwo ri a nga vuwa hupfi vha ita vha ita vha ita nga maano vha gandisa vha vhuya na luswayo lwo ri a u sendeliwa haleluya vha vhuya na maswole a dzula o fara zwigidi vha tshi zwi ḓivha zwo ri a nga vuwa vha tshimbila na ngei ṱhathavha ya ya getsemane vha tshi swika a tshi vha tshi ri ṱoḓa jesu wa nazareta a tshi ri ndi nṋe vhawa vha humbula zwo ri arali ra fara zwigidi arali nga sokou itea zwiṅwe ri ḓo vha ri ḓo ita iṅwe pulane. Haleluya. Ee, vha ita vha ita ngo ralo vha dada vha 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 amba na vha vha dzulela u vha amba nga mazwifhi vha uri vha fure na khosi ngauri vha o vhono amba navho vha vhono Pilato o vhono tamba zwanḓa uri hoyu muthu a thi mu vhoni mulandu. Mazwifhi a dina, mazwifhi a tswenya. Ee, a a vhulaya zwithu zwinzhi, a thusekanya zwithu zwinzhi, a ita uri shangoni hu songo vha na mulalo. Nga nḓila ine shango ḽa zwifha ngayo, vha vhona u zwifha afha zwi songo tsha lingana, vha ita na ḽiṅwe ḓuvha ḽa u engedzedza mazwifhi uri a ri tou ita ḽiṅwe ḓuvha ḽa dzi wane dza Apurele shango ḽoṱhe uri ri ṱangane nga mazwifhi. Wa wana na vhazalwane vha tshi khou dzhenela mazwifhi ene vha tshi khou dzhena u tshi vho vha wana na vhone vha tshi vho ri nṋe nda mangala nga ḽiṅwe ḓuvha a songo pfa zwi tshi mu dina. Ee, muṅwe wa khaladzi a khou ḓivhadza ri ee khaladzi anga o lovha mugedegede na ene a dzhena kha ene mazwifhi. Hu khou itelwa mini uri arali zwi tshi konadzea hu wanale hu sina na muthihi ane a vha na ngoho a tshi ḓivha zwa uri haya mazwifhi ane vhanna na vhafumakadzi vha khou gidima ngao shango ḽa khou gidima ngao u ḓo vha fara hanefhaḽa naho vha nga tou ita tshivhi tshithihi fhedzi tshenetsho tshivhi a tshi nga tendelani uri vha vhonane na hoyu muvhuso une nṋe nda khou ya khawo. Ndi luṅwe lushaka lwe Mudzimu a lu ṋea, a lu, a lu, a lu nanga, a lu kuvhanganya, a lu ṋea na mutupo walwo. A thi vhaṅwe vha ri na mitupo ri lila mitshila ya dzimbudzi, vhaṅwe vha ri ri lila nguluvhe. Riṋe Mudzimu lwo lu lushaka lwe a lu vhidza, a lu ṋea mutupo uri ndi lushaka lu ilaho zwivhi. Ndi wone mutupo une ra tshimbila ngawo. Ndi luṅwe lushaka lune lwo ṋewa muṅwe mutupo u sa fani na wa dziṅwe dzitshaka. Lu tshimbila lu tshi ila zwivhi, zwivhi zwi hone. Lu tshimbila lu tshi ila zwivhi, vhafumakadzi vha hone, vhanna vha ṱutshela vhafumakadzi. Vhanna vha hone, vhafumakadzi vha ṱutshela vhanna. Vha livhana na muḓi wonoyo, vha livhana na wonoyo munna we vha ṋekedzwa nga Mudzimu. Arali a dzhiwa nga Mudzimu vha ri zwo lingana. Munna wanga ndi hoyu Jesu. Haleluya. Luṅwe lushaka lu ile u zwi ri khou ṱoḓa u vhonana na Mudzimu. Arali hoyu Jesu ni ḓo zwi pfa zwavhuḓi matshelo. Arali o vhona tshiṅwe tshithu tshe tsha mu fara na matshelo vha sa ḓo vuwa. Ho vha hu si na lufu lwo lwo ri lu tshi ḓa lu tshi mu vhanda lu tshi mu vhanda lu tshi mipigulusa lu tshi mipigulusa a wanala a si na na tshithihi tsha ḽino shango. Ndi munna muhulwane, ndi munna wa mushumi we a vha a tshi tshimbila nga mapa. Haleluya. Musi o no dzama o no vhidzelela nga ipfi ḽihulu, swiswi ḽo no anḓamela shango, dzithombo dzo no fhanduwa, ee, o no dzhiiwa, o no petiwa, marambo awe a songo vunḓiwa ngauri zwa ḓo porofitiwa uri u ḓo vha munna a sa ḓo vunḓwaho marambo, zwi tshi khou tevhedza Paseka nga kunele kwayo. Haleluya. Kha ri vhale verse 62. Nga ḽa matshelo ḽo tevhelaho ḽa u ḓilugisela vhuṱambo, vhotshifhe vhahulu na Vhafarisei vha ḓa vhoṱhe Pilato, vha ri, Murena, ro elelwa zwe uḽa mudzia u fhura vhathu wa amba kha ḓi tshila a ri, Ndi ḓo vuwa ho fhela maḓuvha mararu. Ndi zwine ra ri laedza uri tshaka tshi lindwe u vhuya u swike ḓuvha ḽa vhuraru, uri vhafunziwa vhawe vha sa ḓo ḓa vha mu tswa vha kona u vhudza vhathu vha ri o vuwa vhafuni. Mazwifhi ayo a ḓo vhifha a fhira a kale. Pilato a ri vha lindingevho, tshimbilani ni yo linda nga hune na ḓivha. Vhone vha ya vha tambisa tshavho nga vhalindi, vha tambisa tombo nga luswayo lwavho. Amen. Haleluya. A ri pfe uri vha khou linda khosi gai. Khosi yo vhewa mavhiḓani mara hu na muthu houḽa ane vhakegulu vha tshi swika vha tshi wana muvhili wo lala vha ri muthu a tshee. Haleluya. Mushumo wawe wo sa thu fhela. We a vha o ita tshifhambanoni wawe no vulela ha sala mushumo muṅwe muthihi une a khou funa uri a u ite. Mushumo wa baba wa vha sa ḓo khunyelela. Ho vha sia kha tshumelo yawe ya u fhedzisa a tshi ri, Hee vheni vhananyana vha Jerusalema, ni songo lilela nṋe, yani ya mahayani ni vhe ni khou lila, ni lilele vheiwe vhaṋe na vhana vhaṋu. Vhafumakadzi vha huma vha swika vha vha khou lugisa mishonga, mara ri kha tshililo tsha uri we ra vha ri naye a ri ḓivhi ri ḓo dovha ra vhonana na. Kha ri vhale hafha kha Petro ya thoma chapter 3 verse 18 and 19. Wana Kristo hone a fela tshifhinga tshiṅwe. O lugaho a fela vha songo lugaho, uri a ite ya Mudzimu, uri a ite ya Mudzimu. O vhulawa lwa ṋama, o tshidzwa lwa muya. O ralo a ya funzana mimuya i re khothoni. Amen. Haleluya. Upfi o vhulawa lwa ṋama a ya tshidzwa lwa muya. A ralo a ya funza na mimuya ye a vha i khou ṱuwa. Ye kale i tshi tende musi u sa fhela mbilu ya Mudzimu o lindela. Maḓuvhani a Noaxe, musi hu tshi khou lugiselwa mbulungelo ye ya dzhena khayo vha si vhanzhi, ndi uri ṱhoho ṱhanu na tharu vha tshidzwa vha bva maḓini. Haleluya. Hu ri ḽiṅwe ḓuvha Jesu na vhafunziwa vhawe vha ri, Naa ri ḓo zwi vhona hani zwa uri tsini no vhuya? A ri, zwi ḓo nga aḽa maḓuvha a tshifhinga tsha Noaxe. Vho vha vha tshi ḽa, vha tshi nwa, vha tshi dzea, vha tshi dzea. Ha vhuya ha ḓa maḓi mahulu, Jesu a vhathu vhoṱhe vha fhela. Vhaṅwe vha ya vha thusa nga matanda, vhaṅwe vha ya vha thusa nga muṱaululo vhaṅwe vhathu vha ya vha thusa nga dziṋonzhe vha ri maḓuvha one a khou lenga vha huma vha humela mahalwani vhaṅwe vha huma vha humela vhasadzini mara a swika ngauri mudzimu amba wa amba ipfi ḽa mudzimu ḽa ambiwa ḽi puweli fhasi gungwa ḽa fhela Noaxe a vhidza phukha ngauri vhathu vha vho hana. A ri hedzi phukha iḓani ngauri khou ḓa tshikhathi tsha Mudzimu tshine a ḓo na mvula ngauri shangoni ho vha tshi tou na ṅwando vha tshi lima vha zwi pfela kule vha ri ho munna o ṱangana pfo u khou zwifha a ri tshi vhona mvula ndi mina a bva a sia vhathu a vhidza dziphukha dza thetshelesa tshiduna na tshisadzi dza ḓa dzi tshi kokovha dza ḓa dzi tshi dzhena dza ri musi dzo no khunyelela Noaxe na ene a dzhena ha ḓa muṋe wa vhoṱhe muṋe wa property yoṱhe a ḓa a vala mvula yana ḓuvha ḽo thoma ḓuvha ḽa vhuvhili ḓuvha ḽa vhuraru a vha zwi vhona zwo ri a to ngo vhifha gungwa ḽi khou takuwa miḓi i khou nuvhela i vho ya na nṱha ha zwikwara midzi yo ḓala vha ri vha ḓo vha khou amba ngoho na vhone vha songo wela kha vhane vha ḓo ri vhafunzi vha vha khou amba ngoho vha ivangeli ḓuvha ḽo no vha swikela vha vhoṱhe vha tshi vho ṱoḓa u wela muṅwe mulambo wa Jorodani u no weliwa nga vhane vha amba ngoho nga vhane vha vha na mafhungo ngoho dzimbiluni dzavho vha ri vhaṅwe vha tshi amba vha ri vhone vha tshi swika kha wonoyo mulambo vhe vha vha songo pfa phulupiti i tshi amba i tshi ri u tea u hangula zwivhi u kha ḓi tshila u tea u bula zwivhi zwau u kha ḓi tshila ho vho fhedza vhana vhanzhi a tshi hamula nga ngeno hoyu wa vhuṋafu a tshi amba a tshi ri ṋamusi ri bva roṱhe ṋamusi ri ṱuwa na a ri ṱuwi roṱhe ari a tshi swika mulamboni wa Jorodani a wana na vhararu vho lindela vho lindela madzina nga ngei uri a u dzheniwi nga vha sina madzina a wana vhaṅwe vha tshi khou wela ene a tshi khou balelwa u wela vha songo tenda ḓuvha ḽi no nga ḽeneḽo ḽe ḽa swikela Jesu uri nṱha ha thavha ya muṱwari a tshi khou rabela a tshi ya phanḓa nyana a tshi vhuya a tshi wana vhafunziwa vha u eḓela ngauri o vha a tshi ḓivha zwikhathi e mudzimu futhi a tshi ḓivha zwa uri to sala awara nthihi fhedzi zwa uri a fariwe a ri nani a kundwa u tou tshesa nga nṋe awara nthihi fhedzi ngauri u khou ḓa tshikhathi tshine a ni nga ḓo tshi konḓelela tshi sa konḓelelei riṋe ri tou vha swiswini swiswi boo a thi ḓivhi maḓuvha a thi ḓivhi miṅwaha a thi ḓivhi na ṅwedzi a thi ḓivhi na awara mara ndi a tamba so ipfi ḽa mudzimu ndi tshi bva vhaṅwe vha ḽi raela kule vha ri ndi zwa vheneo vha ḓo zwi vhona ḓuvha ḽine maḓuvha a fhela hu tshi ima wa kale wa maḓuvha vha tshi ṱoḓa vha ḓo zwi pfa nga dzinyimbo dzi kule nḓila ya hone i sa eleli i sa tendi uri vha fare vha tshi pfa dzi tshi imeleliwa dza ṱaḓulu mara vho vhuya vha dzi pfe vhe shangoni dzi tshi khou imbiwa nga vhaṅwe vhanna vhe mudzimu wa vha nanga vhe vhukati ha shango vha tshi vha ita zwivhi mara vha nanga vhenefho vhukati ha shango a vha swaya nga luṅwe luswayo luswayo lwa malofha a paseka yawo uyo munna munna wa mushumi jesu wa nazareta musi o no bvula muvhili o sia tshifhambanoni a dzhia muṅwe munna we a vha ḓiṋekedzela we a vha khondi khulwane a tshi ri ṋamusi nga ano madekwana ndi ḓo vha ndi na iwe muvhusoni wanga a tshi runyelele u tshi swika muvhusoni munna wa mushumi a tshi bvula muvhili a tshi khou tambisa ḓowa a tshi dzhia kha muṅwe a tshi dzhena kha muṅwe muvhili lutendo sa thivheli lutendo havha vhakalala vhanzhi vha vhona ndi kale arali zwa zwi tshi pfi ndi zwa mama vha vha ḓa vho no humela murahu mara ngori vha ḓivhe vha vhidzelwa hone vha ḓivha naye vha vha vhe vha muvhili wa vhidzelwa kale na vhutshilo vhu sa fheli ho Jesu a vha fhulufhedzisa naho zwi tshi konḓa naho zwi tshi lemela vha wana tshifhambano a ro no vula muvhili munna wa mushumi ha tou ha takuwa iṅwe mbokoti ya kale ine ri khou ṱoḓa loyo muvhili ane a pfi kristo hoyo ha pfi hoyo a dzheni mavhiḓani naho vha tshi khou humbela uri kha ri tou linda nyana ho vha no ṱuwa no fara dziṅwe dzinḓila ho vha no vha kule uri a tshi swika haides a tshi swika haides a tshima ngauri ho vha hu fhethu hu fhisaho a tshi swika a tshi tou fhufhela a tshi ri tshitshi ha rothola vhanna vha mangala na vhafumakadzi a tshi ri aleluya a tshi imisa zwanḓa vha tshi mu vhona nga mavhadzi vha ri ndi ene a tshi ri takuwani ri ṱuwe tshati yo swika ngauri mbongolo yo swika munna wa maḓuvha munna mushumo a tshi imba luimbo lwa vha dzhia uri a takuwe muṅwe muḓini we na si vhone we na si fulufhele muḓi we mufhaṱi wa hone na mutei wa hone a vha mudzimu ya vha paradiso ya u thoma i tshi dzhiwa fhasi ya vha ya opposite na hele a tshi ṱuwa nao a tshi vha imbela luṅwe luimbo lwe vha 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 sa thu pfa na vhana vha tshipimbi nga ilo ḓuvha vhe vha vha sa thetshelesi vha sa pfi vha ri a musi ḓo swika ri a takuwa naye a tshi imba luṅwe luimbo a tshi agulu haya amuya wanga ano shangoni ndi mutshimbili nḓila yanga i ya lufuni i tshi fhirela ndi paradise vhuye ndi swike nyengu awe. Nazareta, munna wa tshifhambano, munna wa vhavhaḓi zwanḓani. Haleluya. Tenda kha Jesu. Haleluya. Vha songo tenda u takuwa vha sathu amba zwivhi. Vha songo tenda u takuwa Mudzimu a sathu amba navho. Vha ruhoni vhukati hashu, kha vha tende Mudzimu a vhe vhuṱanzi. Haleluya. Vha songo gidimela zwiḽiwani ngauri zwiḽiwani zwinzhi. Kha vha thome u amba na Mudzimu. Vha ṱangane naye nga luhone vhukati hashu. Ngauri a hone a ṱangana vhavhili na vhararu nga dzina ḽanga, ndi hone vhukati havho. Haleluya. Ndi munna wa mavhadzi zwanḓani. Haleluya. Arali vha nga tenda kha Jesu vha ḓo wana vhutshilo vhu sa fheli. Arali vha nga tenda kha Jesu vha ḓo wana vhutshilo vhu sa fheli. Kha vha tende uyo munna a tshi vha hangwela zwivhi. Kha vha tende Jesu a vha ṋee vhukhethwa. Kha vha tende Jesu a vha ṋee maanḓa a Muya Mukhethwa. Kha vha tende u sia zwivhi zwavho zwoṱhe. Haleluya. Haleluya. Tenda kha Jesu. Ṱanganedza livhuwa. Vhone munna wa tshifhambano, munna wa ndi Jesu wa Nazareta. Kha vha tende khae. Vha si khou tenda u bva vha songo hangwelwa zwivhi. Ah, ya no yange ndini dzhia zwavhuḓi. A vhona no yange. Ndo ri yane hangei ma.